Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapo sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala nyang ka geubri seuhat badan, seuhat pikeran, nyang ka geubri nikmat keu geutanyoe nyang ka tarasa sampoe uroe nyoe. Meunan cit, seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe peusampoe keu Panghulée alam, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan rakan sahabat gobnyan mandum. Deungon peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat mandum, geutanyoe ka tameuudeb dalam Islam nyang huköm paleng adé hana laén na kheueh huköm Islam. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe, bukon, ka toe ngon uroe milad peujuangan Aceh Merdeka, 4 Desember. Nyoe tinggai teuk 9 uroe, arti jih hana meulingkeue buleuen lé. Alhamdulillah, bendera peujuangan bansa Aceh, bintang buleuen beugaréh hitam dan putéh, dua krek garéh putéh, sikrek garéh hitam, dan lambang di teungoh nyan bintang buleuen nyan na kheueh lambang Islam. Jadi, peujuangan Aceh nyoe saban ngon peujuangan Islam. Arti jih peujuang Aceh, tujuan hana laén na kheueh supaya nyoe teudong huköm Islam di bumoe Aceh. Soe nyang peutimang huköm nyan, soe nyang atô huköm nyan, nyoe ahli huköm. Jadi, oleh karena nyan, nyoe lôn barô sengaja lôn peuluweueng watée bacut, lôn sapa ureuëng droen mandum, bansa Aceh nyang mulia asoe syeuruga. Harapan dan himbauan keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh tinggai, pat mantong droeneuh duek, bak uroe 4 Desember nyan bék tuwoe sagai neurayakan. Neurayakan 4 Desember. Neupeuna uroe 4 Desember nyan, neupeuluweueng watée bacut. Neutunda aktivitas laén. Neukeubah buet laén siat. Meudua jeuem bak uroe 4 Desember nyan. Neuraya 4 Desember nyan bék keu gura-gura, bék bak hana mangat, bék seukeudar jak meudoá, doá peureulée. Dalam dumpeue buet phon that peureulée useuha, óh lheueh nyan barô doá, óh lheueh nyan tawakal. Jadi bék meubalek arah, bék meutuka lagée, bék meutuka cok. Kiban lôn keuneuk peugah. Seubeutôi jih, uroe 4 Desember nyan geupeuna lagée seumeusti jih nyang ka lheueh geupeubleuet mata geutanyoe lé ureuëng syik geutanyoe almarhum, tameulakée beuruah kubu, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, gobnyan dan mandum syuhada nyang ka syahid bak geupeutheun tanoh ié Aceh, bak geupeutheun agama, bak geuusahakan cucoe supaya bék udeb dalam jajahan Belanda hitam kolonial Indonesia. Oleh sebab nyan, that-that lôn harab bak ureuëng droen mandum, nyoe lôn peugah nyoe supaya droe lôn keudroe diingat uroe 4 Desember nyan, dan insya Allah dan alhamdulillah, hana nyang hantom tapeugét 4 Desember. Beutôi-beutôi tapeugét lagée seumeusti jih kiban tapeugét. Arti jih na baca teks peunyata droe atawa teks proklamasi. Dan peuék bendera beserta azan, dan lheueh nyan barô geupeugah meudoa. Jadi, bék neucok nyang mangat mantong, dan meudoa mantong uroe 4 Desember, geusyuhada hana lé. Meuseu dan meudoa hana bicéh bak 4 Desember. Uroe-uroe laén pih jeuet, jan jeuet meudoa. Tapi uroe 4 Desember nyan nyang paleng peunteng, peuék bendera beserta azan, beserta baca maklumat 4 Desember nyang ka lheueh geuproklamasi lé ureuëng syik geutanyoe nyang ka geupeugét mata geutanyoe, nyang ka uroe nyoe gobnyan ka geuwoe bak Allah. Tameulakée beuluwah kubu gobnyan dan mandum-mandum peungikot nyang ikhlas até bak peujuang Aceh nyoe, beubék lé meukulubana, beubék lé dijajah lé Belanda hitam Indonesia nyan. Jadi, nyang keu nyan nyang lôn keuneuk peusampoe, memang rasa yo lôn teupeue meuseu di nanggroe nyoe yo kadang. Nyoe yo nyoe hana ubat. Neujak rumoh sakét neutanyong teuh ubat bék yo nyan hana. Jadi, peue geupeugah lé wali atawa dalam Al-Quran keudroe, nyoe wali le keumarin, berdasarkan ayat dan hadis. Peue geupeugah? Nyang arti jih, maté nyoe kon bak jaroe musoh, kon maté nyoe kon bak jaroe FAI, maté nyoe kon bak jaroe teuntra, kon bak jaroe polisi. Meuseu memang ka ajai geutanyoe maté, teutab tanyoe maté atawa meuninggai. Jadi, seubab sagai nyan, peue keuh itimbak lé musoh, peue keuh itimbak lé rakan, peue keuh reubah bak tadong, peue keuh habéh sara taék. Nyan seubab sagai. Jadi, teumakot nyan peuduek bak sagoe. Jok keu gob teumakot nyan. Jok nyang hana teumakot mantong. Meuseu tapeugah peukara huköm, meunurot huköm internasional, nyoe mandum bansa na hak untuk meurdehka. Meunan cit ngon huköm Indonesia nyang keudroe. Karena meutuléh bak pembukaan Undang-Undang 45, kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Itaboh makna, kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Nyoe tanyong bak droe keudroe, Aceh nyoe saboh bansa atawa kon? Meuseu lôn jaweueb nyan 100% nyoe. Pakon? Na lagée saboh bansa-bansa laén, na tanoh, na ureuëng nyang kon ureuëng laén. Meubeda, meuseu tapeuduek ureuëng Jawa ngon tapeuduek ureuëng Aceh, beda ureuëng Aceh ngon ureuëng Jawa. Beda ureuëng Aceh ngon ureuëng Batak. Dan beda ureuëng Aceh ngon ureuëng Denmark. Jadi nyan meubeda. Na adat, na bahasa, dan na dumpeue lagée seumeusti jih udeb atawa saboh-saboh bansa. Meunan cit, bak tanggal 26 Maret 1873, Beulanda jipeunyata prang ateueh keurajeuen Aceh. Nyan, kalon. Meuseu memang Aceh nyoe kon saboh bansa, hana peureulée jak kirém surat peunyata prang. Ha, meuseu keuneuk kuasai, meuseu keuneuk cok harta bak saboh-saboh teumpat nyan, ijak aju meunan. Berhubung karena Aceh nyan na ka meudaulat, ka teudong jiôh sigohlom Indonesia, maka jih di Beulanda bak 26 Maret jipeugét surat peunyata prang. Arti jih peue, meuseu droe hana tundok keu lôn, maka lôn akan kuprang. Meunan lah bahasa jih leubeh kureueng. Arti jih Aceh saboh bansa. Jadi na hak meunurot Undang-Undang 45 nyan. Meunan cit, penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena hana sesuai ngon peri kemanusiaan dan peri keadilan. Kiban nyang kheun peunjajah? Nyang kheun peunjajah, ureueng jak u teumpat gob, ureueng poh gob, ureueng cok hareuta gob. Nyan hana di bak bansa Aceh. Nyan nyang na bak Indonesia. Dikirém meumacam-macam pasukan u Aceh, dipeugah meumacam-macam operasi u Aceh, poh bansa Aceh, cok hareuta bansa Aceh. Jadi jeulaih, sah tanyoe meurdeka dan Indonesia nyan nyang peunjajah. Tanyoe tadong ateueh tanoh droe teuh, tabela hareuta droe teuh, ijak gob dari laôt, jak poh tanyoe, jak cok hareuta tanyoe. Nyan meuseulagée nyan, nyan geupeugah maté syahid. Kareuna bela hareuta, bela agama. Jadi nyan keuh nyan nyang lôn keuneuk peutrang, mungken leubeh dan kureueng, lôn lakée meu'ah, hana panyang lôn keuneuk meuhaba, nyang peunteng mantong. Sigoe teuk harapan dan himbauan lôn keu mandum bansa Aceh. Pat mantong tinggai, peue keu di nanggroe Aceh, peue keu di luwa Aceh. Bék tuwoe neupeuna uroe 4 Desember lagée seumeusti jih. Lagée seumeusti jih 4 Desember kiban teupeugét, nyang keu lagée nyan nyang suah teupeugét. Teurimong gaséh, lôn akhé kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seumangat mandum bansa Aceh.